Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары. Мин Шаһиязданов Ильяс Ғадимулы. 2006 йылдың 2 августында туғанмын. Әлеге көндә мин Белорет ҡалаһының Яныбай Хамматов исемендәге Башҡорт гимназияһында белем алам. Шулай уҡ мин ҡурай дәрестәренә йөрөйөм, уҡтан атыу, театр һәм туризман шөғөлләнәм. 2019 йылда миңә «Өс таған» фильмындағы вәзирҙе тауышландырыу бәхете тейҙе. Һаумыһығыҙ, һеҙҙе Илһам информацион-музыкаль тапшырыуҙар программаһы сәләмләй. Беҙ үҙебеҙҙең милли кейем тураһында һөйләшеүебеҙҙе дауам итәбеҙ. Хәҙерге көндә хатта фуфайка милли кейем була ала, тип яҙа бер радио тыңлаусыбыҙ. Әгәр һеҙ беҙгә милли кейем темаһына берәй хәбәр еткерә алаһығыҙ икән, рәхим итегеҙ. WhatsApp һандары 8-937-767-54-66. Тура эфир һандары 8-347-285-77-85. Әлеге көндә милли кейемде яңы модаға айраҡлаштырып тегәләр. Был бер яҡтан яҡшы, икенсе яҡтан борсоу тыуҙыра. Тип беҙ ғәмәлебеҙҙән Байбулдина Рита апайыбыҙ хәбәр еткерә. Бының менән ысынлап та килешергә була. Сөнки бөгөнгө көндә бөтә нәмә үҙгәреп килә. Һәм беҙҙең милли кейемебеҙгә үҙгәрештәр инеүле ихтимал. Ә хәҙер һеҙҙең өсөн ҡыҫҡаса һауа торышы. Бөгөн башҡалабыҙҙа ямғыр яуы көтөлә. Һауа температураһы иртән 10, кисен 3 градус булыуы күҙаллана. Атмосфера баҫымы 758 мм. Дымлылыҡ 75%. Ел көньяҡҡа иҫә. Көндәр һалҡынайта. Йылыраҡ кейенеп йөрөйөк. Һаулығыбыҙҙы һаҡлайыҡ. Тапшырыу аҙағында музыка тыңларға тәҡдим итәбеҙ. Рәхим итегеҙ. Илнур Юламанов башҡарыуында председатель сельсовет ері аңғырай. Беҙ һеҙҙең менән иртәгә осрашҡанға тиклем һаулашабыҙ. Зәйнәп Биишева, Сейер кеше повестынан өҙөк. Мин Ғәҙелша Ҡоросбаев. Иптәштәр мине Ғәҙел тип кенә йөрөтәләр. Әйткәнемсә, мине Ғәҙел тиҙәр. Тик бынау ауылдашым, класташым Ғәлиәкбәр ғүмер буйы мине Сейер кеше тип атаны. Ысынлап та, бер парта артында 10 йыл буйы ултырыуыбыҙға ҡарамаҫтан, мин уның өсөн ғүмерлеккә Сейер кеше булып ҡалдым. Баштан мин үҙемдең яҡшы уҡыуымдан уңайһыҙландым. Сөнки миңә ни тиклем маҡтау эләкһә, Ғәлиәкбәргә шул тиклем шелтә эләгәйне. Мин тырышҡан һайын, ул киреһенсә ялҡаулана ғына барды. Хатта дәрестәрҙе бергә әҙерләргә саҡырғанда ла, һуңлап ҡына килеп инер ҙә, дай, тип һорап, ҡатыш бойороҡ менән алып сығып китер ине. Эйе, мин уны мәктәптән үк тырыш итмәксе булып ҡаташтым. Әммә ул һис тә үҙгәрмәне. Ғүмер буйы әҙергә йәшәп, көс тә түкмәй, аҡса эшләү хаҡында уйлаған бер бәндә булып ҡалды. Минең уға ярҙам итеүемде лә, депутатлыҡ аҡсамды мәктәпкә бүләк итеүемде лә, яңы фатир алырға атлығып тормауымды ла аңлай алманы минең ауылдашым. Шуға ла мин уның өсөн Сейер кеше булып ҡалдым.